Mura Aboki ayo anyara koba kago korekana ase ensemo ya Giteri ewodi ya Gesusu ensemo ye bunge ya Nyaribari Masaba se wodi yo hebagaine ne wodi eria ya Nyacheki asabarai bage siasa banyara koba bagwikirana ase ensemo yo bakoragwamo no mu MCA we wodi ya Nyacheki omwishimiwa Naftar Onkoba na boigo oyo koria ekerogo kebo jumbe ase ensemo yo ya Nyaribari Masaba mu engineer Hilary Nyanga asobwamo banyara koba bakuruko bolye gochia saba sai weso kya sobonge bunenchire muri gochia kweri kya koba bakichikura helio koene kya gokora monchoria ase obochoryo bonne bori bosi obu mwaka bwechirubere 25 na ibere chinga kejo boigo nigo mu engineer Hilary Nyanga aruro bolia gochia saba menyi bense moye bunge yo ya Nyaribari Masaba ko mwako boko na komubwate sia seganga yayo borai bosi obochoryo bo heli achikobaene karia amagendro nago tumanyumuri kito Sophie Oigara se amatanga yoko mwenye Nyagosira anamura Oboki ayo anyara gukorekana ase chinsemo cha Giteri ewodi ya Gesusu ere bagaine ne ewodi ya Nyacheki ime ye bunge Nyaribari Masaba ne area ya Bobasi ase abasani nabarai banyara gwikirana komwa eskoyo mweryo kurwa ase obiko bwense ase familia kubate pole sana na oturamo kurwenga kiyo no yani goro ekera mwengo no musafara na bito ko kwane nga regali abo golitia ba nonya nabo amatanga yo nigo anyara gwikiranwa nabarayi bechingenjo bari bare ase birogo by'Uburai na bari abakoboria amo na bari abaikirana no mu MCA Onyacheki Naftar Onkoba no yogo chakoboria ekerogo ky'obujumbe wa Nyaribari Masaba engineer Hilary Nyanga na banyara benyorera ribaga yogo semia abasae kubwata chikura na kwani uno mwana siasa kuna kwani regali ga one time singe chuo kwa kongere pi kurura ali serikali lakini na wewe anataka one time mwenye tu kubwata kura to take responsibility to tell our youths Gen Z's walitoka kwa twagende district kubwate chikura aso wonge ewika 2027 ni tutubwate chinguru chogo chorabarai Tinga kecho nigo engineer Hilary Nyanga enyorera ribaga yogukonera abamenyi kurwa sense meyo abo asaba tebye buna umwaka 2027 noare asokurwanerera ekerogo ky'obujumbe wa Nyaribari Masaba abasanyara ko basemya wakachikura chokoleta amagenderero ayo arache kwimukia Nyaribari Masaba igoro abantu bamindumbi yamono sana mwambwate sikira inji era undi elia lakini je sana nimaite bono moja ukunwe nkoro pasa na ya ndio yote na moja ni nyumba tate hapo usema pasa tate ni nyumba ya Nyasaye na inu wanga chikura moja ni nyumba asenonya umugambi w'ikenyore ikunere anyara gosemia abayiburi na barobo ingango cebari kwenne kiakorenda abana babo cinga kiciga bare asomutimuko werusa entambe nako basemia gotiga enaro yo kunya gutuma abana gocha amairi abana bakabarendo bila wote wa children yagara kwa niga kwa chakere ko receive cases discipline cases ya abana Renda abayibori renda abana bayirego ku parenti is not a delegated responsibility otomo mwana go cyariyo bori ayabona otoko manyanga ndiya kabakuruke ko yana go cyasare bera na abana bayino nguripotere egetesene kiga gen soko kurwa e county ya Kisii nchenkuru kwa Sophie Oigara.